Nongthombam Ingocha gi MISHI ga mari LEINANA police na PHAKHIBA MEEOI ahum jail da THAJINKHRE JAC ga police ka Yasinnaba Purakpadagi HAYENG Nongthombam gi THAWAI YAODRABA HAKCHANG LOUDUNA Aroiba Mathou Mangam Pangthoklagani HAINA Disabled Development Association Manipur gi advisor KIRAN YENDREMBAM na PHONGDORAKLI Hiram asiga mari LEINANA Disabled Development Association Manipur amade State Platform of Disabled People's Organization sinduna ngasi Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada Kiran Yendrembam na hai Mihat asiga mari LEINANA police na farba MEEOI ahum ado numit taruk ni police custody da remand lawthakraba tungda ngarang bail da thadorakadra haiduna chingnarambane Karigumba bail da thadoraklabadi khongjang changsingani haida sem sarambane adubo Imphal West District ki SP na case asigi matangda kupna yengsinduna chenaba MEEOI ahumag jail da thajankhibadagi khongjang changsinaba sem saramba do handokpaga loinana laikhidabagi THAWAI YAODRABA HAKCHANG HAYENG LOUDUNA Aroiba Mathou Mangam Pangthoklagani haina mahakna makha takhi Manipur Police Department da super request of jeling masi koi CRPC 162 pansalakanda ekoi matu hena kanba masi makha ta pot disabled person do ro any able person do ro mi hat ko sing hai tare koi gi Indian Penal Code ki 302 paliba to paliba mayam tu matu hena kanba karma makal gi adum ba ek mayam sing do mayam sing punjalakanda mi hat pun to ri crime chatre sing se thingba ngamna bo khona butuni koina pamjari se ha wapum du mayam tu thamjani bani aduna sigumba Manipur Police Department na ngasi praja miyam na law and order se niti jana ngate leite haramba poto ngasi smain thok pakat pira kan dai koi disable gi koi legi tro marup udugi kasena chap chawa magi phongum thok justice phangno khona bada mateng pangbiru smaina matung tarakme am ju pangbi gani habi thajab thamjai aruga ikoina nungai wa araw ju phungto poloina na koi legi tro mungi awa bada saru ya jaraga su ikoina buji yanadan le mayam tu yasinare aruga koi gi asi wa chak loksala kan da hayeng mon koi magi mathum pangthum na ba modo sem saban lojere